yo estoy súper pero súper contenta porque como ya en el título, hoy vamos a estar haciendo slime, crunchy slime, y va a ser muy divertido. Y antes de empezar este video, no olviden darle like, suscribirse y comenten qué otros videos deberíamos de hacer Magicorns. Este es el primer video en este canal, divertido. Y hoy tengo una invitada especial y es... ¡pum! Hola Magicorns. Ella es mi prima Ruby. Como ven, me está haciendo slime juntas. So, vamos a empezar Magicorns, ¡vamos! Ok Magicorns, como pueden ver, aquí están nuestras cositas. Y lo que necesitamos para esto es pega de cualquier tipo. Pega, y vamos a estar haciendo esta espuma para afectar para hacerla más grande y suave. Y vamos a estar haciendo activado nuestra combinación de agua caliente y borax. Y sí, pásame la shaving cream. Una patina. Como ven, esta es la que vamos a usar. Hay otros tipos de espuma de afectar, pueden usar la que sea. Y tenemos pintura. Déjenme la agarro. Suscríbanse. Sí, no olviden suscribirse. Tenemos estos 3 colores Magicorns, vamos a poner acá al lado. Y vamos a empezar. So, ¿tú quieres echar la pega primero? Ok, ella le va a echar la pega primero. Magicorns, este es el primer video en este canal y va a ser muy divertido. Perdón por el ruido atrás, es porque niños chiquitos están jugando. No vamos a echar tanto Magicorns. Yo creo que es suficiente porque la espuma lo hace más grande. Ya. Ay, Magicorns. Déjenme los arreglo un poquito, Magicorns. ¿Qué le pasa? Es que los niños chiquitos. Ser azul. Yo voy a usar este rojizo. Se lo pueden, es mejor echárselo al último, pero yo nomás quiero. Y es mejor usarlo con pega cristalina. Se mira más bonita. Ay, qué bonita Magicorns, miren. El mío puede empezar así. Ok, el mío está todo mezclado. Le voy a echar una gota más de colorante. Sí. Sí. Me están mandando mensajes Magicorns, pero ahorita les contesto porque más importantes son ustedes, mis Magicorns. Vamos a hacer una familia muy grande, yo lo presiento. Dicen esto no working. Mira. No se hace, ya le echaste el activador. Magicorns hice el color más fuerte. Déjame le echo poquito.
vieron, tratamos de arreglarla, pero no ha servido. Pero lo que vamos a tratar ahora es echarle más espuma. Sorry, estoy parada. Sorry, es que estoy... O sea, texteando. ¿Les gustó mi cake? Yo tengo una cake de unicornios, por eso le llamé Magicorns. Pero Ay, no se los voy qué a suave se enseñar siente, porque... Magicorn. Hey, tú a ver, yo también voy a hacer eso. Es que mi slime no está stretchy. Te voy a ver, ¿Tampoco la mía? a ver si esto lo arregla. Miren, Magic Corns. Vamos a hacer un desastre. Así es como se hace. ¡Ya! Le echó de más. No la pasa, mira. Se hace esto y se quita. Ay, Magicorn, sí, está sirviendo. Y ahorita le voy a echar más crema. Magicorn sí se hace como bien raro al principio, pero ya no me lo voy mezclando y se hace mucho mejor. Magicorn se llenó la mesa de glitter. Y también... Acabo que ahorita la limpiamos, hombre. Sí, Magicorn. ¿Qué tipo de slime es esto? Díganme. Es que no lo has mezclado bien. Mira, la mía también estaba así, la mezclé y mira. Ay. Sorry, Magicorn, se te para mezclar eso aquí. Ok, Magicorn, se le voy a echar más crema nomás porque esto no ha funcionado. Oh, sí, esto funciona muy bien. ¡Ay, Magicorn, se me pegó un short! Ok. So, Magicorn, estamos mi haciendo slime no creo que sea slime. Creo que sea Ay, tiene como... un pelo, no. No quieren pelos en su slime porque luego se sienten todos. Magicorn, algo le hice mal a la slime. Miren. Miren, tengo que agarrar más de aquí de la que me sí se dé. A ver si... A ver si sirve. Yo le eché más crema a Magicorn porque le hizo más dura, ¿ves? Sí, la está haciendo muy... Porque le eché de más. Así es como se revuelven las cosas, mijo. Magicorn, vamos a enseñar nuestro resultado final. Así. Te piqué la cabeza. Vamos a enseñar el resultado final. Ok, Magicorns. Ya Okay. tenemos aquí nuestro resultado final. You were playing with it, ¿verdad? No, está demasiado grande Magicorns. El glue estaba hasta aquí, la espuma hasta aquí. Y miren cuánto subió. Muchísimo. Tiene un puntito de los azul, miren. El mío pues no lo hice tan grande. Porque no fue suficiente glue y más espuma. Y aparte porque donde yo lo estaba haciendo está muy... De todos modos, cuando juegue con él, se hace muy chiquito. Está... Sucio. Por eso está jugando con él aquí. Dile al Brandon que te dé. Niños chiquitos están en todos lados, Magicorn. Ok, Magicorn, ojalá les haya gustado este video. No se les olvide darle like, suscribirse a la familia Magicorn. Y como pueden ver, este es el slime. Vamos a estar Este es haciendo... el resultado. Ahorita más tarde vamos a estar haciendo otro video de slime, pero con los ojos a ciegas. Así que estén activados en YouTube Magicorns. Bye. Y suscríbanse para ser parte de la familia Magicorn.